Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Tơdơi, khăp hăng ƀu eng, mơ̆ng klăm anai, mơnit mông ta kiăng ră ruai hrŏm hơbĭt, laih anŭn kơ tơlơi hơdip ta, ta dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, tơlơi ƀlŏr pơngŏt, tơlơi rơngot hning. Biă dah anŭn ta ăt mention nao kơ lu kơ tơlơi truh hơdră ră anai, ta ăt ƀuh laih met wa ayŏng amai adơi ah. Hiư̆m pă tơlơi ta dưi găn gao, hiư̆m pă tơlơi ta dưi ƀuh laih met wa ayŏng amai adơi. Lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ñu pơmĭn, đơđa ñu ƀu đaŏ kơ Ơi Adai, laih đơđa ñu đaŏ kơ Ơi Adai, biă dah ñu ƀu tin ôh kơ tơlơi hơdră kơ Ơi Adai kiăng pơrai kơ djŏp anih anŏ. Samơ̆ đơđa ñu pơmĭn lĕ met wa ayŏng amai adơi, tơlơi đaŏ jing ñu ƀu hmâo sĭt ôh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n tui kâo pơmĭn, tơlơi hơdip kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Ta kiăng thâo hluh biă kơ črăn ră anai, Ơi Adai kiăng pơrai laih met wa ayŏng amai adơi. Ƀu djơ̆ Ơi Adai pơrai đŭt lŏn tơnah hă met wa ayŏng amai adơi. Ơi Adai či pơrai mơnơ̆ng hơget tơlơi ƀu djơ̆, laih anŭn ñu kiăng mơnơ̆ng hơget tơlơi djơ̆ nao pơ anăp adih. Tui met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng tui ih ƀuh ră anai. Ta hmâo ƀuh biă dah anŭn rĭm čô kơ ta. Ta hmâo ƀuh sa čô kơ Yuan. Laih ñu hmâo gah Čreo lĕ puai, gah Rơđê lĕ anăm blŭ, laih anŭn gah Bahnar lĕ pơma, laih gah Jrai ta lĕ pơhiăp. Pơhiăp sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ñu lĕ ƀu tin Ơi Adai kiăng črâo brơi anih anŏ kơ Ơi Adai dŏ pơpă. Tui mơ̆n ta ƀuh hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi, hiư̆m pă ta ƀuh ră anai. Tơlơi ră anai pŭ kơthel ya gih. Laih anŭn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng anih anŏ anŭn wơ̆t anih anŏ pơkŏn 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 čar ƀai pô gum kơ čar ñu met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui ta thâo krăn ta mưn glaĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ djŏp anih anŏ. Dŏ djŏp tring trang laih dŏ djŏp anih pơčeh. Tơdah ta hmâo Ơi Adai. Biă dah sĭt nik mơ̆n ta thâo ƀuh čar Thái. Ta kŏn ƀuh lĕ čar Mi, ta kŏn ƀuh lĕ čar pơkŏn pơkŏn. Samơ̆ Ơi Adai pơit kơ ta yua dah ta dŏ amăng lăm kai tơngan kơ kơnuk kơna cộng sản ñu tah čăm ping hnua. Tui anŭn ră anai met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh. Kơ tơlơi kơnuk kơna Việt Nam, laih anŭn kơnuk kơna Yuan ƀlŏr tơ̆k tĭt ră anai met wa ayŏng amai adơi. Ih lăng hŏ. Tơdah lĕ tơlơi truh kơ gah tring Dak Lak, lơ 11, blan 6, thŭn 2023. Hiư̆m pă ñu ngă. Ñu rơkâo kơ ƀing djŏp čar gum mơ̆n, kiăng lăng glaĭ, laih anŭn kiăng pơluč lĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ pơ mông anai met wa ayŏng amai adơi, tơlơi truh ră anai, tơlơi truh kơ ƀing gơñu pơ čar Hà Nội, laih anŭn gah Bắc adih. Laih hiư̆m pă, ñu rơkâo nao kơ wơh nao kơ čar Mi, čar Prang kiăng support kơ ƀing ñu, kiăng ba nao kơ ñu prăk, laih anŭn Mi ăt djru kơ gơñu, laih anŭn 1 triệu. 1 triệu đô la met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n ta ƀuh laih anŭn kơnuk kơna Yuan met wa ayŏng amai adơi. Ƀlŏr tơ̆k tĭt. Ƀlŏr hơget lĕ. Ñu lĕ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta rơngai yơh pơ čar Việt Nam. Tui anŭn mơ̆n ta dưi ƀuh lĕ met wa ayŏng amai adơi. Rơgao mơ̆ng klâo pă hrơi anai. Biă dah hrơi tơjuh, hrơi tơjuh hrơi kơm. Ñu mă djŏp anih să, ba nao pơ să, taih čăm, laih anŭn kiăng pơgŏ kơ kĭ lui tơlơi đaŏ. Laih kiăng mŭt kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Laih anŭn kiăng kơ đaŏ đăp Phật, kiăng kơ đaŏ nao Công giáo, laih đaŏ tui anai tui adih. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi, ñu lĕ ñu ƀu tin ôh kơ Ơi Adai. Samơ̆ rơngiao kơ tơlơi phiăn kơ gơñu ngă, ră anai ñu ƀu ƀuh laih hlơi Ơi Adai. Tui met wa ayŏng amai adơi, tơlơi Ơi Adai kơ pô tui ta, ta păt glaĭ kơ sa čô pô Yuan ñu hiăp brưh tơ̆ng tĭt kâo tơlăng. Tơlơi brưh kơ gơñu anŭn met wa ayŏng amai adơi, ñu lĕ anŭn, ƀing gih lĕ či brơi lăng địa chỉ anŭn Ơi Adai, Ơi Adai pơkra vũ trụ, Ơi Adai pơjing abih bang tơnah, Ơi Adai mrô sŏ sang pơpă, laih pơpă anih ñu dŏ. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Ră anai hiư̆m pă ñu ƀuh. Ơi Adai pơrai, laih tơlơi anŭn lĕ, kâo pơmĭn lĕ hiam mơ̆n. Yua kiăng kơ ƀing ñu thâo hluh, laih anŭn tơlơi brưh mưč kơ gơñu. Met wa ayŏng amai adơi, ih hăt ƀuh. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam, dŏ lăm čar hơgŭm. Čar Tây Nguyên, tring Tây Nguyên kơ ƀing ta adih. Dak Lak, Dak Nông, Lâm Đồng, Kon Tum, Gia Lai. Brơi kơ ƀing ta thâo krăn. Rơnŭk ră anai ƀu djơ̆ rơnŭk tui đưm dơ̆ng tah. Rơnŭk anai arăng pơya tha pơtưh. Lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi. Čar anai blah čar adih. Čar adih kơdŏng glaĭ čar adih, khua anai kơdŏng glaĭ khua anai. Yua dah hơdră Ơi Adai ñu lăng kơ ƀu djơ̆ ôh dŭm tơlơi hơdră kơ čar kwar ñu mă bruă. Tui mơ̆ rơngiă mơ̆ng anŭn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng čar ta met wa ayŏng amai adơi. Anih ƀai ñu či ƀuh, anih anŭn ñu či ƀuh tơlơi pơrai. Tui met wa ayŏng amai adơi, jing ñu ta ƀuh pơ anăp tih. Ih dŏ lăng. Rơngiao mơ̆ng anih, rơngiao mơ̆ng kơ tơlơi ia lip, laih anŭn lŏn pơpư̆ čư̆ klưh, laih ih či ƀuh mơnơ̆ng hơget pơkŏn pơkŏn. Samơ̆, tui mơ̆n hiư̆m pă bruă kơ tơlơi anŭn ta kiăng ngă, laih bruă hơget tơlơi ta pơmĭn met wa ayŏng amai adơi. Brơi ta pơmĭn nao kơ Ơi Adai ƀing ta. Brơi kơ ta pơmĭn nao yang hiam ƀing ta, brơi kơ pơmĭn nao kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ih ăt thâo laih, ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ hia kơ tơgơi, ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ hơduah tơlơi hơdip ta tơm tơ̆ tơm kơnar. Ană Ơi Adai dŏ gir run, laih anŭn kiăng rơbat tui tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna Yuan kiăng ngă kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông. Mơnit mông ñu ƀu hmâo ôh tơlơi ñu ƀu kiăng pơdjai kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Biă dah kâo ăt ƀuh kơ lu ƀing mơnuih. Yua kơ mă bruă pơ čar, pơ anih anŏ Sài Gòn, Đồng Nai, Bình Dương, laih hiăp sat glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar tuai, laih anŭn iâu pơ anai, laih anŭn Đêga Tin Lành khủng bố tui anai tui adih. Samơ̆ sa hrơi tơdơi ƀing ih či ƀuh. Mơnơ̆ng hơget Ơi Adai či pơrai pơ anăp ƀing ih. Laih mơnơ̆ng hơget Ơi Adai či pơglưh ƀơi anih anŏ kơ ƀing ih. Ƀing ih či thâo krăn. Jơlan kơ Ơi Adai ñu laĭ, hơduah bĕ či hmâo, rơkâo bĕ či ƀuh, laih khŏk kơmăng bĕ arăng či pŏk brơi. Samơ̆ hơdôm kơ tơlơi anŭn, ƀu djơ̆ ih laĭ kơ rơkâo ha hrơi pơdơi ha mlam, biă dah anŭn ha blan ha thŭn đôč ôh. Rơkâo kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng kơ Ơi Adai laĭ brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng tơlơi anŭn tơ met wa ayŏng amai adơi. Ƀing ih kiăng thâo krăn, ta ană ƀôn sang, ta ană Jrai ƀai djuai hrĕt kơ ƀing ta. Anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta hơget mơnơ̆ng anai. Yuan mơ̆ng Bắc ia lip. Ñu tuh nao pơ anih anŏ ta. Sua glai klô kơ ƀing ta, taih pơdjai. Laih anŭn taih čăm pĕng hnua. Pơdjai kơ ƀing ta mă glai klô. Laih ƀuh mơ̆ ñu báo cáo nao pơ Mi pơ Prăng. Ñu báo cáo nao pơ UN Liên Hiệp Quốc, ñu ƀu hmâo báo cáo ôh. Pơ kơ tơlơi truh kơ gơñu. Tơlơi truh mă ñu mơnit mông, ñu ƀlŏr, laih ñu báo cáo lu kơ črăn. Laih ƀing ih thâo laih kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀing ta ka ƀu rŏng, ka ƀu suă ôh, ka ƀu pŏk ôh ban ta mơ̆ng kŏ. Dŏ kleng. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Sa hrơi ƀing ih či thâo krăn. Jơlan kơ ƀing ta thâo či ƀuh. Laih rơnŭk ră anai met wa ayŏng amai adơi, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ laih. Ƀu djơ̆ tui đưm đă ră hlâo dơ̆ng tah. Brơi ƀing ta čang kơđiăng răng glaĭ, laih bruă kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Ơi Adai lĕ, amăng hră lĕ, hloh hloh ñu či trŭn rai, lŏn pơpư̆ čư̆ mơguai čar anai kơdơ̆ng čar adih. Samơ̆ Ơi Adai ka rai hlâo ôh. Mông mơnơ̆ng hơget ñu ka ƀu pơkra pơjing ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ tui anŭn mơ̆ng kơplah mông anŭn met wa ayŏng amai adơi ih či ƀuh. Laih lŏm ta črăn. Jơlan. Biă dah amăng mông anai ih ƀuh laih. Lu kơ tơlơi jrŏk jơlan. Yua kơ črăn kiăng ană mơnuih ta kiăng hưp ham kơ dram gơnam ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi ƀing ih či ƀuh. Laih anŭn kơ tơlơi anŭn či truh kơ pơ anăp adih. Tui mơ̆ kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hlơi dŏ lui wir, đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai ƀing ta bĕ. Hlơi dŏ kơƀah, dŏ djă hŏt, dŏ mơñum pai, brơi kơ ƀing ta đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai ƀing ta bĕ. Biă dah tơlơi soh, abih bang kơ ƀing ta hmâo soh sel tơlơi soh, samơ̆ brơi kơ ƀing ta rơbuh ta tơgŭ, laih anŭn pơkra nao rai. Anŭn tơlơi yôm phăn Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta ngă. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăm ƀu eng. Ƀing ih ƀuh laih. Lŏn pơpư̆ čư̆ mơguai hmâo laih pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta. Yua hơget kơ ƀing ta dŏ ngê ngô. Yua hơget kơ ƀing ta ƀu wir glaĭ kơ Ơi Adai. Yua hơget ta ƀu thâo krăn kơ tơlơi hiam klă pơ anăp ta adih, laih anŭn yua hơget ta dŏ ƀrư̆ mưč tơdruă kơ ƀing ta, ñik ñak kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, laih hiăp sat tơdruă kơ ƀing ta, laih kiăng pơrŭm, pơdjai, laih tŏh hơtăm, laih lŏm ta črăn, met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi mơ̆ tơdah ƀing ih thâo krăn kơ jơlan, kơ djăp ană mơnuih kơ ƀing ta, biă dah anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh ngă djơ̆ hăng tui hơdră kơ Ơi Adai. Samơ̆ ta gir run met wa ayŏng amai adơi. Hăng tơlơi iâu laĭ kơ ƀing ta. Samơ̆ anăm wơr ôh kơ tơlơi iâu laĭ kơ ƀing ta mơ̆ng ta dŏ tơguan kơ Ơi Adai ñu kiăng pơkra hơdră brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t hăng ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ta djŏp čar kwar mĕt wa ayŏng adơi ah. Tui anŭn mơ̆n ta tin bĕ kơ Ơi Adai. Yua dah kơnơ̆ng kơ Ơi Adai dưi djă tơlơi tui kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t hăng đơ đam lŏn čar adih. Ăt kâo dŏ čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta pơmĭn sŭ glaĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hiư̆m pă thâo hơdip pơrơnôm, pơkra, laih anŭn kiăng djơ̆ hơdră tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai. Ơ mĕt wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀuai. Ră anai rơnŭk Ơi Adai ba nao kơ tơlơi ruă nuă. Rơnŭk Ơi Adai ba nao kơ tơlơi răm rai, laih anŭn rơnŭk kơ Ơi Adai brơi kơ tơlơi truh kơ djŏp anih anŏ. Tơlơi blah ngă, tơlơi rơmơ̆n pa, tơlơi tiă ư, tơlơi ia lip, tơlơi lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi, laih anŭn tơlơi lu rŭng răng prŏng pơ anăp adih mĕt wa ayŏng amai. Ƀing ih thâo krăn hăng tơlơi anŭn brơi ƀing ih gir run. Biă dah ta ƀu hmâo pơdrŏng sah tui arăng ôh. Mơnơ̆ng hơget ta dŏ ƀơi lŏn tơnah, biă dah ta ƀu hmâo ơi ôh. Samơ̆ ih hmâo anăn Ơi Adai. Ih hmâo anăn Yang Bơngăt Hiam, ih hmâo anăn Khua Yang Yêsu Krist. Brơi bĕ ih rơbat hăng tơlơi tơpă sĭt. Ih dưi kơdŏng tơlơi yang sat tŭ yua kơ ƀing ih, ih dưi kơdŏng tơlơi yang sat prŭng prăng laih anŭn kiăng prŭng tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Mĕt wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀuai. Brơi ƀing ih đĭ ai pran jua ih, brơi ƀing ih mă bruă hur har brơi kơ phung djuai ania kơ ih, brơi ƀing ih krŏp čông ƀing phung djuai ania kơ ƀing ih. Ơi Adai ñu kiăng kơ ƀing ta ngă hăng tơlơi anŭn. Biă dah anŭn kâo ƀuh lŏm ta črăn phung djuai ania kơ ƀing ta. Kah akŏ, kah kơnung pha djuai, kiăng pơrai glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Nhất ñu ƀing pô đaŏ, ƀu đaŏ, pơ čar Việt Nam adih. Ƀing ngă cán bộ, ƀing ngă thôn trưởng, ƀing ngă công an. Brơi ƀing ih hơdơr bĕ kơ phung djru đaŏ. Laih mrô dua, hlơi lui wir, đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai bĕ. Mrô klâo, hlơi ka ƀu đaŏ, ĕp bĕ kơ Ơi Adai. Laih mrô pă, brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Kâo kiăng pơtă brơi kơ phung djuai ania, biă dah anŭn gah tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam, anăm djik djak ôh, tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ adih. Brơi ƀing ih kơjăp hăng Ơi Adai, brơi ƀing ih thâo krăn kơ Ơi Adai. Phung djuai ania kơ ƀing ta pơ anăp adih jing sa. Laih lŏn ala, čoh rơga kơ ƀing ta či hmâo tơlơi tui. Ơi Adai ñu ƀuăn hăng ƀing ta, laih anŭn Ơi Adai či pơkra brơi kơ ƀing ta. Ơi Adai laĭ brơi kơ ƀing ta, Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta gir run kơ abih bang bruă. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀing ta ôh. Ană mơnuih ta ƀu hmâo kơ tơlơi tui sa mơta ôh. Hơnai ta ngă cán bộ, sa hrơi tơdơi ta či răm rai. Hơnai ta ngă thôn trưởng, hơnai ta ngă công an, sa hrơi tơdơi Ơi Adai či pơlŏm mă hmâo mơnit mông ôh. Ih ƀuh. Hà Nội čar pơdrŏng sah. Djŏp čar Nhật Bản tơlơi pơdrŏng sah, Đài Loan čar pơdrŏng sah, laih anŭn djŏp čar pơkŏn. Tơdah hrơi kơ Ơi Adai ñu pơrai kơ ƀing ta, ƀu hmâo hăm mơnit mông ôh. Yua dah Ơi Adai či lăng glaĭ mơnơ̆ng hơget kơ ƀing ta ngă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta kơdŏng glaĭ kâo. Laih hiăp sat tui anai tui adih. Samơ̆ hrup ƀing rơmah ră anai. Kâo ƀuh hăng tơlơi kơ ñu ngă ƀlŏr, ñu ngă lĕč. Tơdah ñu hmâo kơ Ơi Adai, ñu ƀu kiăng hiăp ôh tơlơi sat kơ kâo. Biă dah kâo ƀu hmâo hiăp kơ anăn ñu. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn, Jrai ta ñu ngă, ƀu thâo phe pho ñu ngă rơgơi. Jrai ta ƀu thâo hluh ñu ngă kơnâo. Jrai ta ƀu thâo kơ hơget ôh, ñu lĕ ñu rơgơi, ñu hmâo kơnâo, laih ñu hmâo tơlơi kơtang, laih hmâo tơlơi dưi, laih anŭn kiăng pơrai glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ih lăng mĕt wa ayŏng amai adơi, sa hrơi tơdơi ƀing ih či ƀuh. Kâo ƀu hmâo tơlơi dưi, Ơi Adai ñu hmâo. Kâo ƀu hmâo tơlơi kơtang, Ơi Adai ñu hmâo. Kâo ƀu hmâo tơlơi mơnơ̆ng hơget djru ană ƀôn sang, Ơi Adai ñu hmâo. Kâo ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget kâo či brơi kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi dưi, samơ̆ Ơi Adai ñu hmâo pioh lĕ laih jơlan kơ ñu rơbat. Kâo hmâo tơlơi kơnâo tơlơi rơgơi, samơ̆ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ñu pơkŏn ñu hmâo. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, ră anai, anăm ñik kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Mă bruă bĕ, tơdah ƀing ih đaŏ Tin Lành miền Nam Việt Nam tŏ, đaŏ Công giáo tŏ, đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga tŏ, đaŏ anŭn tŏ, anŭn tŏ, brơi ƀing ih rơbat jơlan Ơi Adai kơ ƀing ih pô. Brơi kơ ih djru tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ih pô. Ƀing ih anăm pơmĭn kơ ƀing ih tơlơi kơnâo, ƀing ih anăm pơmĭn tơlơi rơgơi, ƀing ih anăm pơmĭn tơlơi kơtang. Samơ̆ sa hrơi tơdơi ih či ƀuh lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi ƀơi anăp ƀing ih. Sa hrơi tơdơi ƀing ih či ƀuh kơ tơlơi tơnap ƀơi anăp kơ ƀing ih. Sa hrơi tơdơi ƀing ih či ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ih dơ̆ pă. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh. Tơdah ƀing ih lĕ anŭn ƀing ih hmâo tơlơi kơnâo tơlơi kơtang lĕ ƀôdah anŭn tơlơi pơbah ih hiăp. Ƀing ih huĭ. Kơnuk kơna Việt Nam ñu či pơdjai kâo rĭm hrơi, samơ̆ kâo ƀu huĭ kơ tơlơi anŭn. Biă dah Ơi Adai lĕ brơi kâo djai. Anŭn kah kâo djai, Ơi Adai brơi kâo hơdip. Kâo hơdip. Yua dah tơlơi hơdip kơ kâo anai ƀu djơ̆ mơ̆ng ƀing ih ôh. Hrup anŭn mơ̆n kâo kiăng ră brơi ƀing rơmah. Tơlơi hơdip kâo ƀu djơ̆ mơ̆ng gih ôh, ană wai lăng kâo, mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai brơi amĭ ama kâo tơkeng lui kâo, Ơi Adai brơi ơi yă kơ kâo, Ơi Adai brơi ƀing pơtao Jrai pơjing kơ lŏn ia đưm đă ră hlâo adih, Ơi Adai ăt brơi kơ ƀing lŏn čar Đêga sa hrơi tơdơi mơ̆n. Samơ̆ mông anai kơ ƀing ih kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ kâo, biă dah tơlơi anŭn lĕ yua mơ̆ng kơ ih pô. Ƀing ih pơrai kâo, tơlơi hơdip kơ kâo, ƀing ih hơtŏm pah kâo, samơ̆ Ơi Adai ñu thâo krăn kơ tơlơi hơdip ƀing ih, hơget ƀing ih ngă. Tơlơi mơ̆ ƀing ih pơmĭn, ƀing ih lĕ đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ kơ Yêsu, đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, ƀing ih lĕ ƀing ih djơ̆ jơlan kơ ƀing ih pô. Samơ̆ Ơi Adai ñu thâo mơnơ̆ng hơget kơ ƀing ih ngă. Hơnai ƀing ih ngă kơtang. Hơnai ƀing ih ngă tơlơi dưi kơ ƀing ih, samơ̆ sa hrơi tơdơi ƀing ih či ƀuh mơnơ̆ng hơget kơ tơlơi kơtang kơ ƀing ih, mơnơ̆ng hơget tơlơi dưi kơ ƀing ih. Biă dah anŭn tơlơi hơdip ih pơ anăp ih ƀu thâo krăn ôh. Tơlơi hơdip ƀing ih pơ anăp ih ƀu thâo krăn ôh. Tơlơi hơdip pơ anăp adih kơnơ̆ng hơjăn Ơi Adai đôč ñu thâo. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn, tơlơi hơdip anŭn rĭm čô kơ ană mơnuih kơ ƀing ta thâo laih hlâo. Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip pơ anăp adih. Ñu kơnơ̆ng pơplih mă blan thŭn. Hiư̆m pă ƀing ih či thâo. Samơ̆ hrup anŭn thâo krăn bĕ kơ Ơi Adai kơ ƀing ih. Ƀing ih anăm pĕ pơlui ayŏng adơi, ƀing ih anăm pơjah hăng kâo, lĕ pơjah hăng arăng ôh. Biă dah kâo pơhiăp anai, kâo kŏn pơblah Yuan, kâo kŏn pơblah kơ ƀing ih lĕ mơ̆n. Yua akŏ ta tơha laih. Akŏ glô ta prŏng laih. Tơlơi pơmĭn ta čem rông kơ ană, kơ bă, kơ ta pô laih, đaŏ Ơi Adai tơlơi yom klă kơ ƀing ta. Samơ̆ kơ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih ƀu hmâo sa anŏ tơlơi hiam klă ôh. Kơnơ̆ng kiăng pơdjơ̆ pơsao, kiăng pơčut. Laih anŭn ƀing ih lĕ kơ ƀing ih hiam, ƀing ih hmâo tơlơi dưi. Samơ̆ mĭn bĕ tơlơi hơdip ih pơ anăp adih. Ană bă, ană bơnai, laih anŭn abih phung djuai ania kơ ƀing ih. Anŭn tơlơi yom pơphan. Ơi Adai lĕ pơkra bĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ta dŏ hơdip nanao, tơlơi kơnăm mơmŏt, ƀlŏng pơngăt, rơngot hning. Ƀu djơ̆ ta dŏ hơdip amăng tơlơi mlŭk mgu, biă dah anŭn, mơta ta bum, amăng bah ta kơmlô, laih anŭn amăng kia ta tơngil. Ƀu djơ̆, Ơi Adai ñu kiăng kơ ƀing ta thâo hluh, laih anŭn gir run abih bang bruă. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, biă dah amăng klăm anai kâo hiăp mơnit mông biă, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng gir run amăng tơlơi hơdip ră anai. Ƀing ih či ƀuh, mơnơ̆ng hơget tơlơi rŭng răng djŏp anih anŏk, laih djŏp čar kwar. Sa hrơi tơdơi, met wa ayŏng amai adơi. Yua dah ta ƀu thâo ôh, kâo kŏn ră ruai rơđah lĕ mơ̆n bruă hơget tơlơi truh. Biă dah anŭn bruă anŭn lĕ. Kâo hmư̆ biă dah pơbrơi pơbrơi mơ̆ng hăng đơđa ñu pô lĕ lĕ hlâo, đơđa ñu pô anai pô adih ñu ngă kông jơlan lu mơ̆ng sang Ơi Adai ñu ngă kông jơlan. Yua dah hăng tơlơi djơ̆ met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n kâo ăt hmư̆ laih anŭn tơlơi truh kơ mơtô kâo ră ruai biă sĕt seo. Ƀing tha sang yang pơprŏng prŏng ñu lĕ iâu laĭ brơi kơ čar Việt Nam. Yua kơ hmâo tơlơi truh pơ anăp adih. Samơ̆ tui kâo ƀuh lĕ tơlơi truh biă mă mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Biă dah anŭn iâu laĭ brơi kơ čar pô anai, pô anai, pô anai, pô anai, pô anai, lu črăn. Samơ̆ hmâo biă mă mơ̆n. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng laih bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp lăng laih anŭn sa hrơi tơdơi kâo kiăng ăt hiăp mơ̆n. Amăng klăm pơgê thâo, klăm kơdih thâo, yua dah anŭn ta ră ruai kah, tơyŏng tam hrăm nao rai. Ƀu djơ̆ ôh hrup hăng ƀing rơmah anŭn, kơnơ̆ng pơjah, laih kơnơ̆ng sem tơlơi soh kơ arăng, laih anŭn kiăng ngă. Ơi Adai lĕ anăm mă, anăm la, hiư̆m pă ñu lĕ. Hiư̆m pă ñu lĕ, anăm mă ôh mơnuih mơta arăng, hlâo hloh kơ mă, ană tơyŏng kơ, mă bĕ mơnuih mơta kơ ih hlâo, hlâo hloh mă mơnuih mơta kơ arăng. Tui mơ̆n mông anai.